Ovo je moja mama. Zove se Zvezdana. Ovo je njena mama. Zove se Zvezdana. Mama i ćerka su lepe. Now it's your turn. Ovo je mama. Zove Zvezdana. Ovo je mama. Zove mama i ćerka lepe. Bravo. Zovem se Milan. Ovo je moj sin Dejan. Ovo su tata i sin. Zovu se Milan i Dejan. Now it's your turn. Sad je red na vas. Zovem Milan. Ovo moj sin Dejan. Ovo tata i sin. Zovu Milan i Dejan. Bravo. Ova mama ima malu bebu. Ona se zove Lav. Ja sam Jasmina. Moja beba se zove Lav. Ja sam beba. Gu. Now your turn. Ova mama malu bebu. Ona zove Lav. Ja Jasmina. Moja beba zove Lav. Ja beba. Gu. Idemo dalje. Ovo su Miloš i Milena. Oni imaju malu bebu. Beba se zove Mira. Ona ima 4 meseca. Sad je red na vas. Ovo Miloš i Milena. Oni malu bebu. Beba zove Mira. Ona 4 meseca. Bravo. Super. Ćao, ja sam Stefan. Ovo su moji mama i tata. Mama se zove Iva, tata se zove Lazar. Ovo je Stefan. Ovo je njegova mama. Zove se Iva. Ovo je njegov tata. Zove se Lazar. Sad je red na vas. Ćao, ja Stefan. Ovo moji mama i tata. Mama zove Iva. Tata zove Lazar. Ovo Stefan. Ovo njegova mama. Zove Iva. Ovo njegov tata. Zove Lazar. Bravo, idemo dalje. Zovem se Jana. Ovo su moje ćerke. Moja mlađa ćerka se zove Ana. Moja starija ćerka se zove Ema. Ova mlada mama ima 2 ćerke. Mlađa ćerka se zove Ana, a starija Ema. Zovem Jana. Ovo moje ćerke. Moja mlađa ćerka zove Ana. Moja starija ćerka zove Ema. Ova mlada mama 2 ćerke. Mlađa ćerka zove Ana, a starija Ema. Odlično, bravo. Zovem se Goran. Ovo su moji sinovi. Moj mlađi sin se zove Saša. Moj stariji sin se zove Vuk. Stariji sin se zove Vuk, a mlađi Saša. Ovaj mladi tata ima 2 sina. Ok,
sad je red na vas. Zovem Goran. Ovo moji sinovi. Moj mlađi sin zove Saša. Moj stariji sin zove Vuk. Stariji sin se Vuk, a mlađi Saša. Ovaj mladi tata, 2 sina. Bravo. Idemo dalje. Ovo je moj muž. Zove se Zdravko. Ovo su muž i žena. Oni su srećni. Ona se zove Suzana, on se zove Zdravko. Sada je red na vas. Ovo moj muž zove Zdravko. Ovo muž i žena. Oni srećni. Ona se Suzana, on se Zdravko. Super!